Birgir, frábær leikur hjá íslenska leiðinu en því miður uppskeran 0 stig. Hvernig eru svona tilfinningar manna eftir þennan leik? Já, þetta er mjög pirrandi. Við áttum meira skilið en þetta. Allavega 1 stig. Það var flottur leikur hjá okkur. Hvernig fannst þér svona svisslendingarnir vera í þessum leik? Þeir voru fínir, en við vorum mjög góðir í allavega 60-70 mínútur. Og við datt svolítið niður eftir þetta mark. Þú varst eitt besti leikmaður íslenska liðsins í dag, hvernig fannst þér framist að því? Mér leið bara mjög vel, en við spilum bara mjög vel allir liðið. Við spilum mjög vel saman og við erum að sýna það mjög gott í dag. Sviss er náttúrulega með frábæra sóknarmenn og þú þurftir að vera heldur betra að vinna varnarvinnu í kvöld. Já, maður var svolítið lágur hérna á köflum, en maður verður að setja að gera það þegar maður mætti góð liðið. Varstu svektur að ná ekki að skora og fegst þarna tvö þokkalega færi? Já, þetta var mjög pirrandi að hann fari ekki inn, þannig að þetta, svona er þetta. 60 eftir 4 leiki, er það ásættanlegt? Ekki eins og leikurinn þróast í dag, þá áttu við skilið allan eitt þig. Núna hafið þið 5 mánuði til að undirbúa okkur fyrir leikinn gegn Slóveníu, hlýtur að vera fínt, hvað tekur þið bara ítalska deildinni? Já, þó að leiðilt að enda með tapi þá. Það er að 5 mánuðir sem við getum undirbókur. Takk fyrir það.